Or Uganda, you will not find it there. Chiama tebere koruase ekenyoro kia iriani yogotoka se wodi ya Kimera ebunge yakutuma saba imeye county ya Nyamira mbirero bare ko neme chande mengi tera yokubarera abana bamete no borema nabayiboli aboni gabana batari kwenyara nababaire bagutwara umuchando emechande yokurwa chingaki bayiboretwe awasikorengana no mobisa sensemeyo akwene kyabuna abana emeronkene na babere nigo babere bagutwara umuchando yo ase batari kwenyara numurike itokora ase county ya Nyamira job monkey na bagakonyora chinga kibene na gutarira chiamatecho na gutwariganira roboti urwa senchira ere yogwime ekere wake mwana we na gende skuru yoka umwana itari kwenyara onyankurwa anyore tu na barigo Asenka ya Josephine Nyaboke Omao, Stella Bonareri, Johnson Obori, nigo bagwetera emechando emenge, nyuma yokonyora abana bare no borema. Abamenyi abange kurwase kenyoro keriani, yegotoka ase wodi ya Kimera, constituency ya Kitutu Masaba, county ya Nyamira nigo bale na mabolio amange, nyuma yoko ibora abana bale no borema. Oroboti tuwanyolete kurwasa omunyagitali oyomo, oyotaga netigo atorua Elieta, nigo abana gwetani emerongo ene, babwate oborema obwo. Ekero mongi na Josephine Omao, aibolete omwana okoroko Wilkista, na abwate ogosemerya buno omwana oyo, na begagotara buna abana bande. kurwa anyore tu na barigo yani kire gento nayo nye turi gusuka kurwora gwikobororo mukorere kindi yonsi nyene ukurageri umurageri na kire gento igo bono nye turi ange igo bono okumuchande igo bono tugusuka guchiande gwikaransa orioka kwanya gusubulika nga kyakoba Omongi na Stella nigatoerera buna igabwate abana babere babwate oborema kolende oyomo agasira umwana oyo ndwarire takaruko Eunice Nyarangi tariere byekorenge nigo barengi babere mwana nabwate omuchando bugotatara ani maguraye tari kunyara gotenena miki yaye ya maega agakorera ng'e yachete gatwara obokong'u egakong'a bono nere egerete bono maguraye atari kunyara gotara. Ekero omwana oyo airetegeka ataratara, na irete egetambokero gyokorigia obokonyi, kurwase chinyagitari ao. Asinyagitari twachete Kichape, tukakwana n'omunyagitari kuru Kichape. Omunyagitari agateba omwana oyo atakere chibicha chiaye. Ani agochibicha amagoro aya korwa motwe alafu na korwa maega. Egere chibicha echi chiru. Chibicha echi chikairu nomogaka one akaira, keraira omunyagitari akamotebia omochando bwa omwana oyo torimo okong'u mono, nabo akonyara gokora ki? Nabo akonyara korwariwa. Kono korwa abwo besa ere enkong'u gotoka, bana bande mbare esukuru, ere bioka omonye na oboreri bwane nigo bore obokong'u. Ogenda yaani togendete buna ng'enderete komorera kama omwana arioka akoebekera chichabu asare, bono eweka yasinyora ebesa ya nyagitari tokoria, ya esukuru tokoria, gose na eyogochia komorwareria. Omwana buna Eunice Nyarangi tanya konyara gagotara kere gento igakoba gagwekorera asa ikaransete togendererete gotara ase kenyorekyo ntomerana na Johnson oyotoerera buna nabwate omwana ore noborema oyokorokwa Moses Omari. Mwana akorokwa Moses Omari bobori omwana oyo muna atogete 2007 abatogerete buya Nyaitari yara kobokunyakorera kere twamoira Nyaitari omochando oyo ogatoka after 3 months acha kororekana ase abwate omochando tokamoira Nyaitari akabarwa akaba buya agachaka
Korwa abwo omwana oitachiete koba nguru muna tonya komoira nyaitari. Omwana oyo nabo are goika nyakorera rioka oikarinde obeke ebiara biaye monwaro mautore. Omwana oyo ekero akorete 1 year nari nachete gwancherana. Kere na omonyaitari ang'aadviceria atotebirie nki kere naende twarorire twamoirire amasoesi ase nyaitari okoririwe gocha wayoteirie problem iga ere iga genda bono momorende iga. Nari twachete gwancherana lakini ogwancherana kwarenge ogokong'u ekiagera ntwegenete gose nebe igo. Igo twaroche ng'a na oborwaire ki bwatokire nkobare buya. Lakini rende nabo twaeremeti mpaka buna toremete mpaka bono. Abaibori abo mbatotebia amakong'u amange bagwetera ekiagera okonyora kwabo nigo korense mono. Bono togosuka gochiande goikaransa orioka kwanya gosugurika ng'a kiakoba. Oroche nono okomoikurunse nabo ekoba egasi enkong'u. Igo nkomoimo nono ogosibia nono enchera tokomobwaterana gekoba enkong'u sana gekora ng'a togocha tomobwaterana inche tindi gose ninyare. Ekero atabekeirie ebinto buya biria birende bia omobere abe covered buya nabo araake eriogi takorara naintwe ntokorara nabo bakorera igo akorera naintwe okaransete mpaka bwakia. Nabo tokorigereria mpaka bwakia. Nonya abana bamwe bonye baroo mbari korara nabo bagokaransa mpaka bwakia. Nonya ng'a bairwe chira n'ebiombe n'abanto abange mbanyakonyora obokonyi bonde bonsi. Abairi eserikali lakini ntwanyakonyora gokonya konde. Ebiombe ao biachire iga bigoteba ng'a nkokonya bire twabaa details buya twabaeresa bagenda batotebia mbatokonye ntokorora kende. Abande barure ase eserikali bamoichoiri chiform bamwakire chibicha twanyakorora gokonya konde. Egento gioka bachete bagatwara eserikali ne ekadi yaye yabaremavu. Egetambokero kiabo giokorigia abarai ime ye kaunti ya Nyamira nkianya konyora amatunda mbasaba onde bwensi ole nokogania okuya abaye obokonyi erinde abana babo batware obogima bwa kawaida. Bono omwana iga abwate omochando natagete obokonyi ekiagera tari kwenyara. Igo nkosaba gaki eserikali ya Nyamira bari baranyare gonkonya buna mono amusinyaribo naba karanyare ankonya na nkonye wheelchair igo ndarore buya mono igoro y'omwana oyo inche timbwati chibu. Ase bono iga omwana oyo enchera ndataka akonywe ni yani enchera etoke yokomorisa yani yokomorenda mono ase ensemo ya endagera na ase ensemo toratebe ya obochenu. Ebinto bitoka gotumia bia obochenu endagera etoka koria. Kwane nche naga niyo nyendiri okobua are konyarekana Nyasaye karakune oyo arakune amo nkonyere gaki aende oboreri bwaye bore obokong'u isiko iga. Ekere gaki omwana oyo nagenda esukuru yoka gose nonya esukuru gose atwara amagoro aye akoenderera nonya ase echoo ase eng'encho akoebekera chichabu nasibire narosire nonya esabuni ekere yambura. Ebyo nabyo ebirero bya abaibori bali bwate abana bali n'oborema ase wodi ya Kimera ekenyoro kieriani elinde onde bwensi ole nokugania okuya abe gakorwa obokonyi elinde banyale bakogenderera n'obogima buli bwa kawaida korwa ase kaunti ya Nyamira ginkoripoteria Ndize Chivi Job Maangi.